Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Strategiya razvitiya programması diqqatıñızğa avale etile. Eñ yahşı dost, kitaptır. Atalarımız bunı nafile aytmağan. Bu sözler üzerinde biz daa ziyade böyle bir emiyetli şekilde tüşünmek içün studiyamızğa İsmail Gasprinskiy adına Cumhuriyet qırımtatar kitaphanesiniñ müdirini Gülnara hanım Yagyayevanı davet ettik. Selâm aleykum, hoş keldiñiz. Aleykum selâm, sağ oluñız. Gülnara hanım, İsmail Gasprinskiy adına Cumhuriyet qırımtatar kitaphanesi halq variyatıdır. Nasıl er şey başlandı? Doğru, bu halqımıznıñ variyeti. Bilesiñmi, tap uzaq, endi uzaq dep aytam, 1990-ncı senede kitaphanemiz dünya yüzüni kördi. Onıñ böyle bir dünya yüzüne kelmegi içün bir qaç insan, çoq areketler yapıldı. Olarnıñ arasında, ebet, Ayder Emirov bar edi, İsmet Zatov bar edi ve diger insanlar. Bizim qırımtatar kitaphanemiz olsun dep, böyle çoq areketler yaptılar ve mına 1990-ncı sene 24-nci sentâbrde bizim kitaphanemiz kitaphane olaraq endi taqdim olundı ve mına bugün, mına bugünge qadar er kes mına bizim kitaphaneni bileler, tanıylar ve populârizatsiya yapamız. Maşallah. Gülnara hanım, kitap fondı ve oquyıcılarnıñ kontingenti nasıl şekillendi, aceba? Bilesizmi, kitaphanemiz açılğanda, ebet, pek çoq kitap yoq edi, amma bir şart bar edi, kitap, böyle küçük bir kitaphane açılsa, biñ kitap olmaq kerek onıñ fondunda. Bu şart amelge böyle bir keldi ve, bilesiñiz, Moskvada yaşap ve çalıştı bizim böyle bir alimimiz, Basır Gafarov degen bir insan. O pek çoq bizim kitap, qırımtatar kitapları, qırımtatar tilinen bağlı kitaplar, tarihiy olsun, tarih kitapları, edebiyatnen bağlı kitaplar, Tilşınaslıq kitapları, pek çoq kitaplarnı bütün ömrü boyunca toplay edi ve mına soñki vasiyeti, men keçingenimden soñ, bu dünyanı terk etkenden soñ, mına bu kitaplar menim fondım, menim kitap fondım İsmail Gasprinskiy kitaphanesiniñ fonduna keçsin degen böyle bir vasiyeti bar edi o adamnıñ. Ve eki biñge yaqın kitap fondu ve pek çoq qıymetli arhiv fondu bizim kitaphanemizge yetip keldi. Maşallah, pek Mına güzel. o, ve men bellesem, mına ondan başlanıp, soñ pek çoq bizim vatandaşlarımız, dostlarımız, tanışlarımız, er kes bizim kitaphanege ale bugüngece kitap ketireler. Bahşış, qıymetli bahşışlar. Ebet, bahşışlar olaraq, bahşış olaraq qayda nasıl kitap çıqsa, kim nasıl bir kitapnı begenip, sevip, oqup alsalar, ve o, mına o kitaplar bizim kitaphanemizge yetip kele. Maşallah. Gülnara hanım, fond aqqında lafnı devam eterek, bugünki künde nasıl neşirler da böyle bir diqqatqa lâyıqlar? Bilesiñ, bizim fondumız 55 biñe yaqın endi oldı. Maşallah. Böyle bir pek meraqlı fondumız bar. Bilesiz, bir qaç tillerde bu fond, bir qaç tillerde. Mına böyle bir saysaq, ebet, qırımtatar tilinde kitaplar fondumız, qırımtatarlar, Qırım aqqında rus tilinde Kitap fondumız bar. Qırımtatarlar aqqında ve Qırım aqqında türkiy tillerde fondumız bar. Maşallah. Rus tilinde bar. Ve diger alman olsun, fransız olsun, bulgar olsun, soñ Niderlandı daje, Niderlandı tilinde, Polşa, Poloniya tilinde, ingliz tilinde ve nemse tillerinde bu kitap, böyle bir kitaplarımız bar. Onıñ içün fondumız belki böyle çoq büyük degil de, 55 biñ o kitaphane içün büyük fond degil, amma çoq qıymetli kitaplarımız bar. Ve ondan da ğayrı, bilesiñiz, mına 41-nci senegece Mında Qırımda ebette kitaplar çıqa edi, bilesiñiz, üç grafikada kitaplarımız çıqtı, 1928. Senegece arap grafikasında, 28-den 38 senegece latin grafikasında kitaplar çıqtı ve 38-ten soñ kirill grafikasında kitaplar çıqtı. Ve obязательnıy ekzemplâr degen böyle bir şartımız bar ve o obязательnıy ekzemplâr kitapları, ebette, Moskvağa, Leninka kitaphanesine, şimdi Moskva Büyük böyle bir kitaphanesi bar, devlet kitaphanesine, anda birer, ekişer, üçer, beşer ekzemplârda kitaplar bara, yetip bara edi. Ve mına soñ kitaphanemiz dünya yüzüni körgenden soñ, teşkil olunğandan soñ, bizim nazirlikten böyle bir qonuşuvlar oldı. Rusiye devlet kitaphanesinen, Rusiye medeniye nazirliginden böyle bir ruhset alıp da, mına eki biñge yaqın kitap, bizde qıymetli kitaplarımız bizim kitaphanemizge ketirildi. Ve mına bu kitaplar, ondan da ğayrı da pek çoq kitaplar qoşuldı, ebet. Mına bu çoq imetli ve çoq bizim zengin tarihımıznıñ kitapları şimdi bizim kitaphanemizde saqlanıp tura. Maşallah, Gülnara hanım, kerçekten de ne de güzel, e, em türk, em rus, em çeşit-çeşit tillerde qırımtatar halqı aqqında ve tarihı aqqında yazılğan. Yeter ki, oqumağa biliñiz. Ebet, oquylar. Oquylar. Ebet. Pek güzel. Kitaphanede qırımtatarlarnıñ tarihında iz qaldırğan künlerge daa ziyade diqqat ayırıla, bilemiz ki, emiyetli hatıra, matem künlerge kerekli derecede qıymet kesilip, merasimler teşkil etesiñiz. Ebet, eñ birinci mına künden başlap, tek mına kitap alıp, tek oqucılarğa kitap bermek degen maqsadımız yoq. Ebet, biz özümizni, bizim qırımtatar halqı ve qırımtatar halqını bağlı em medeniyetün, zengin edebiyatün, etnografiya olsun, başqa bir nelernen tanıştırmaq içün bizler tedbirler keçiremiz. Pek meraqlı tedbirlerimiz bar. Ebet, biz olarnı tanıtmaq kerekmiz. O matem künleri, doğru siz ayttıñız, matem künü olsun, İsmail Gasprinskiynen bağlı edebiy oquvlar olsun, Bekir Çoban-zade, bilesiñiz, bizim pek büyük alimimiz, onen bağlı tedbirler, biz onı tek qırımtatar tilinde degil de, başqa tillerde de taqdim etemiz, rus tilinde de keçiremiz o tedbirler. Tedbirlerni, neçün deseñiz, biznen beraberlikte, yanımızda, yanma-yan yaşağan halqlar, olar da bilmek kerekler, bizde nasıl tedbirler bar, nasıl meraqlı bir bayaqlar, vaqialar bar, şahıslar bar, yazıcılar, artistlerimiz bar ve başqaları. Qırımtatar İcadiy insanlarnen körüşüvlerni keçiresiñizmi? Ebet, bunı özümiz de pek sevemiz. Neçün deseñiz, icadiy körüşüvler pek meraqlı keçe bizim kitaphanemizde. Pek çoq öyle körüşüvler keçiremiz, tek yazıcılarnen degil de. Mına bu yılı biz keçirdik, meselâ, Yusuf Bulatnen, Yusuf Bulatqa bağışlanğan böyle bir aqşam. Atta onıñ qızı da Skypenen çıqtı, pek meraqlı oldı. Pek çoq yazıcılar da bar edi, pek çoq onen beraber çalışqan qalemdeş yazıcıları onıñ aqqında tariflediler. Ve tek bizim küçük zalımızda degil de, şimdi böyle bir praktikamız bar, İnternet vastası vastası ile bizler prâmoye vklüçeniye yapamız ve kitaphanemizde olğan böyle bir meraqlı tedbirlerni bütün dünya baqa. Ebet, Facebook ağında da özümizge olmasın. Soñ yaqında pek meraqlı körüşüv keçti, mına bir qaç kün keçti, Fevzi Aliyev, bilesiñiz, bizim böyle bir bestekârımız, pek çoq Yazğan Yır ve nağmeler. Yırları bar, nağmeleri bar ve onen beraberlikte bir qaç yır bar, böyle bir şairemiz Lenifer Mambetova. Lenifer hanum bir qaç şiir yazıp, onı beraberlikte Fevzi ağanen böyle bir tandem olaraq bir şey oldı olarda ve mına böyle bir meraqlı körüşüv olıp keçti. Yaqında er kezni mına davet etem, ekinci iyülde. Çoq belli bizim ressamımız Ramazan Üseinov oñ 70 yılığına bağışlanğan böyle bir körüşüv olacaq ve ilâhre pek çoq körüşüvlerimiz bar. Yaya Şerfedinovke bağışlanğan, başqa yazıcılarğa bağışlanğan böyle çoq çoq meraqlı tedbirlerimiz keçe. Gülnara hanım, İsmail Gasprinskiy adına qırımtatar kitaphanesiniñ terkibine federal emiyet taşığan üç abide kirmekte. Ebet. Olar aqqında tarif etiñiz bizge lütfen. Bilesizmi, o pek meraqlı böyle bir üç kitap, haqiqiy böyle bir abideler. Doqsanıncı seneleri böyle bir bizim pek yahşı Tanışımız, endi rahmetli oldı, Müslim ağa Şeyhametov, o Nalçikte yaşay edi ve milliy arekette çoq faal körstergen bir insan. Bir işi tüşkendir da, Moskvağa barğanda bukinist tükânına kirip, anda bir kitap körgen, Sumarokov, Doslugi krımskogo sudyi degen kitap, eki cıltlı bir kitap. Ebet, o vaqıt Da 500 rublege satıp ala, pek büyük para o vaqıtta, mına böyle 500 ruble. Ve özü aytqan edi, bizge taqdim etkende, bizge bahşış yapqanda özü böyle dep ayttı, Men bu kitaplarnı körip añladım ki, tüşündim, keler, keçer vaqıt bizim milletimizniñ de kitaphanesi olur, O kitaphanege, bu fondqa eki kitap pek lâyıq, dep alıp, soñ yıllar keçti, ebet, o Qırımğa köçkenden soñ bizlerni tapıp, bizim kitaphanemizge kelgen, keldi ve mına bu eki cıltnı, Sumarokovıñ kitabın bizge taqdim etti ve bağışladı. Mına bu kitap Şimdi bizim fondumızda saqlanıp tura. Ebet, çoq güzel kitap, çoq güzel kitap. Kâğıt illüstratsiyaları, resimleri, yazıları pek meraqlı ve çoq güzel kitaptır. Ve daa bir kitap, Al-Koran degen bir kitap, 1790-ncı senede o basıldı. O kitap Meselâ, o rus, bizim Muqaddes Quranımız rus tiline tercime etildi, amma fransız tilinden tercime olunğan bir kitap. O kitap bizim, bizim kitaphanemizge pek belli insan Refat Kurtiyev ülkeşınaslıqnen oğraşa edi, krayevet, pek çoq kitabı bar edi ve o, o da bizim kitaphanemizge vasiyeti bar edi. Menden soñ, mına bu menim kütüphanem, siziñ kütüphaneñizge keçmek kerek degen bir vasiyet aytqan edi ve rahmetli qadını, refiqası Lilâ apte o kitaplarnı, o kütüphanesiniñ 1700 kitap bizim kitaphanemizge berdi, tapşırdı. Ve mına bu 1700 kitap pek meraqlı kitaplar, ebet, 1700 kitap pek meraqlı, birer-birer toplağan kitap, Refat ağa, rahmetli Refat ağa toplağan. Ve mına bu kitaplarıñ içinde mına bu kitap çıqtı, Al-Koran, 1790-ncı sene neşir etilgen kitaptır. Mına üç abidemiz şimdi bizim kitaphanemizde saqlanıp kele. Maşallah. Oquyıcılar arasında bu kitaplar rağbetlimi? Bilesizmi, er bir oquvcığa biz olarnı bermeymiz. Özüniñ şaraitları bar. Er kez olarnı alıp eline baqsalar, ebet, olmaz. Olar ğayıp etecemiz. Bizim Eñ vazifemiz bu kitaplarnı saqlap qalmaq. Saqlap qalmaq. Ebet, biz şimdi tüşünemiz, belki otsifrovka yapıp da ileride otsifrovka yapıp internet nesinen biz olarnı ebet er kesge körsetirik. Pek böyle bir küçlü malümat anda bar ve men bilesem çoqusı oquyıcılar içün de meraqlı olur. Gülnara hanım, qırımtatar kitaphaneniñ raflarında qırımtatar yazıcılarınıñ neşirleri sıq-sıq çoqlaşamı? Ebet, çoqlaşa, amma pek sıq-sıq degil de. Bilesiñiz, şimdi kitaplar pek az çıqa ve bizim mına qırımtatar edebiyatnen, qırımtatar yazıcılarınıñ kitapları ve yazıcılarımız sürgünlikte, Taşkentte. Özbekistanda yaşağanda, ebet, icat ete ediler. Kitaplar Ğafur Ğulam degen bir nede çıqa ediler ve mına o kitaplar bizim raflarımızda, bizim kütüphanemizde, bizim fondumızda barlar. Ve şimdi olar da nasıl olsa da icat eteler, kitaplar çıqa. Belki böyle pek çoq degil de, amma kitaplar çıqalar. Nasıl bir kitap çıqmasa, ebette, yazıcılarımız özleri kelip bizlerge Bereler, tapşıralar, aytalar, mına menim kitabım çıqtı, kitaphanemizde, mına menim kitabım kitaphanemizde olmaq kerek. Men ğurur duyarım, mına böyle bir kitap kitaphanede olğanı içün. Onıñ içün biz alamız ve taqdimnamesini elbette ki yapamız. Maşallah, pek güzel. Balalar edebiyatı aqqında laf etsek, qırımtatar müelliflerden balalar içün yazalarmı? Ebet, yazalar. Bilesiz, cenkten evel de bala edebiyatı bizde bar edi, ebet. Fonduñızda bar kitaplar. Fondumızda bar. Ve onı aytmaq kerek ki, mına bala edebiyatınen, meselâ, başqa tillerden çevirilgen kitaplar da bar. Meselâ, bala edebiyatına alğan netke Agniya Barto, Vladimir Mayakovskiy, Puşkinniñ kitapları, Lermontov, çetel kitaplarından Spartak, Ovod, Digerleri bar ve atta Üç ayuv kitabı bar qırımtatar tilinde, latin grafikasında. Şimdi de kitaplar bar. Ebet, o, Ablez ağa, bilesiñiz, pek güzel yazıcı, çoq bala kitapları çıqara, yaza. Naciye Ametova, O da çoq güzel kitaplar yaza, amma pek öyle tez çoq çıqmay, amma kitaplar yaza ve kitaplar neşir etile. Emine Üsein, o da balalar içün yaza. Nuzet Ümerov, o da bala şairleri, bala yazıcısı dep aytmağa mümkün. Mına bu kitaplar çıqa, yazıcılarımız yazalar ve kitap fondumız, raflarımız tola. Maşallah. Gülnar hanım, ösip kelgen nesilimizge oquvğa sevgi aşlamaq içün ne yapmaq kerek? Bilesizmi, o birincide ailede, aileden başlamaq kerek. Eñ birinci, ebet, analar aynene aytalar, soñ kitapçıqlar oquylar ve ondan soñ, ebet, bala bağçası, mektep, mektep. Soñ kitaphane, kitaphanege de keleler. Amma eñ birinci, ebet, aşlamaq kerek ana-baba. Qorantada. Qorantada, ebet, eñ birinci. Olar aşlamasalar, başqa kimse olarğa aşlap olamacaq. Bu şahsen menim böyle tüşüncem. Onıñ içün bala körse, bilse, ailede böyle bir kitap seviyesi, kitap sevgisi, kitapqa sevgi olsa, ana-baba özleri oqusalar, bala da olarğa baqıp oquy, kitap oquy. Mına böyle. Gülnara hanım, eñ güzel bahşış kitaptır. Kitaphaneñizge çoq kitap bağışlaylarmı? Evelden aytıp keçkensiñiz, amma daa böyle bir tafsilât. Ebet, er kün kitap ketireler. Maşallah. Baqıñız, bizim saytımızğa biz bu kitap ketirgen insanların fotosın qoyamız, o kitabın, o kitabın da fotosın qoyamız, o kitabın malümatın beremiz, kimler ketireler ve saytımızğa baqıp mümkün endi baqmağa, nasıl kitaplarımız bar, ne vaqıt o kelgen ve ketireler, er kün kitap ketireler. Maşallah, siz de böyle bir operativ şekilde bunı saytımızğa qoyamız, ebet, ebet. Maşallah. Gülnara hanım, kitaphane internetnen raqipleşemi ya da aksine böyle bir faydalanamı? Bilesizmi, nu, biz böyle bir nede yaşaymız, ebet, internet, internetimiz de bar, internetke özümiz de çıqamız, oqucılar da baqalar, Bizler de bir şeyler qıdıramız, neçün deseñiz, pek çoq malümat, pek çoq bizge, işimizge kerekli bir şeyler özümiz de internetten tapamız ve oquvcılarımız keleler, olar da baqalar, em internet, em kitap, onıñ içün o beraberlikte ola. Bizde bar böyle bir. Otsifrovka yapamız. Bazı bir kitaplar, ebette, qolumızğa, elimizge yetip kelmediler. Olar Moskva ve Sankt-Peterburg kitaphanelerinde bar. Andan alıp olamayıq. Neçün deseñiz, anda da birer ekzemplâr kitaplar saqlanıp barlar, saqlanğan barlar. Ve biz olarnı otsifrovka yapıp, Endi elektron şekilinde bizim kitaphanemizde bar. Onıñ içün oquvcılarımızğa em olsa kitap beremiz, olmasa, mına bu elektron şekilinde olğan kitaplarnı olarnı da taqdim etemiz ve oquvcılarımız faydalanalar. Onıñ içün. Gülnara hanım, bu elektron kitaplarnen olar tek kitaphaneniñ binasında qullana bileler? Ebet, tek bizim bina, tek bizge kelip, Bizim belgi kompyuterler başına oturalar ve mına o disklernen tek mına kitaphanemizde faydalana bileler. Olar evge berilmey. Maşallah, pek qıymetli demek. Ebet, qıymetli. Maşallah. Gülnara hanım, kitaphane nasıl da böyle bir müessiselernen işbirlikte buluna? Pek çoq işbirligimiz bar. O, bilesizmi, eñ birinci, ebet, o bizim mediamerkez, İsmail Gasprinskiy adına mediamerkez, pek çoq tedbirlerni beraberlikte yapamız. Pek çoq, mına olar bizim kitap, bizim fondumızda olğan kitaplarnı neşir, neşir yapalar, olarnıñ taqdimlerini yapamız. Ebet, bu KİPU, KFU, olar da bizlernen beraberlikte, biz olarnen beraberlikte, işbirligimiz bar ve çoq tedbirler yapamız. Soñ Namus teşkilâtı olsun, Qırımtatar yazıcılar birligi olsun, mına böyle bir nelernen, daa bar pek çoqlar, olarnen de beraberlikte çalışamız, ebet, işbirligimiz bar ve ümüt etem ki, ileride de pek, daa pek çoq iş, böyle bir birlik olacaq ve olarnen beraberlikte çalışacamız. Maşallah, Alla yardımcı olsun. Sağ oluñız. Gülnara hanım, kollektiviñiz aqqında aytıñız ve kitaphane strukturası nasıl bölüklerden ibaret? Kollektivimiz çoq acayip kollektiv, çoq böyle bir qadınlar çalışa, erkeklerimiz de bar. Maşallah. Bir qaç bölükten ibaret, ebette, mına yanma-yan endi çoq yıldan berli yanma-yan mennen beraberlikte, ebet, belki menden de ziyade çoq çalışa Lilâ hanum Kadırova bar. Lilâ hanum Kadırova, ebet, pek çoq şey yapa. Ekimiz beraberlikte tüşünemiz, baqamız, tapamız, neler daa yapmaq kerekmiz. Ve Medine Alimova degen hadimimiz bar. O endi bir qaç yıl bizde çoq qıymetli mına kitap fondumıznı böyle bir alıp bara, arhiv ve çoq qıymetli kitap fondunı. Oqucılarğa hızmet körsetken bölügimiz bar, oquv zalı, abonement. Oquv zalına keleler oqucılar, anda oqup Kitaplarnı baqıp keteler, abonement evge almağa mümkün. Ve ebette, mına endi aytıp keçtik, kitaplar kitaphanemizge yetkende otdel komplektovaniya degen böyle bir bölügimiz bar, anda da hadimlerimiz çalışalar, olar kitaplarnı alalar, kitaplarnen çalışalar ve kataloglarğa kirseteler. Bibliografiya bölügimiz bar, metodist, metodistlerimiz de bar, olarsız da işimiz olmay, neçün deseñiz, pek çoq vesiqalar, pek çoq kâğıtlar, pek çoq çeşit türlü bizim işimizge bağlı şeyler bar, olarnen oğraşalar. Ve mına kitaphanemizde bir qaç yıl endi kitaphanemizniñ yanına Çoqraçıq degen böyle bir merkezimiz bar. Balalar içün. Balalar içün. Anda olar keleler, kitap oquylar, tedbirler keçireler ve şahmat klubumız da bar. Maşallah. Mına böyle. A şu şahmat klubuna qaç yaşından balalar qatnaylar? Nu, endi mına böyle bir Altı yaş, e, altı yaşından belki de. Arflerni bilgen balalar, olar kele bile, ebet. Ebet, maşallah. Alla yardımcı olsun. Gülnara hanım, sizce, kitaphaneniñ nasıl kelecegi? olacaq? Bilmeyim, kelecegi pek güzel olmaq kerek. Neçün deseñiz, bilesiñiz, bizim binamız böyle bir bu tarihiy bina. Ebet. Çoq, belkim, kitaphanege uyğun degildir. Şimdi, meselâ, güzel kitaphaneler, olar güzel binalarda çalışalar, bam-başqa bir şaraitler bar, amma bizim de kitaphanemiz çoq güzel bir kitaphane, amma endi küçük. Pek çoq işlerni yapacaq olamız, amma yerimiz çoq az. Biz de siziñ parlaq böyle bir kelecegiñizge inanamız ve bu pozitiv noqtada inşallah yayınımıznı yekünlemege isteymiz. Gülnara hanım, çoq sağ oluñız, kelip böyle bir pek emiyetli cümlelerni tizdiñiz. Sağ oluñız. Allah razı olsun. Bunen Strategiya razvitiya programması soñuna yetti. Men sizge eyi aqşamlar tileyim. Efirde körüşmek üzre sağlıqnen qalıñız.